Башланыҡ. Ултыр әле, әсәй, һөйләшәйек. Йәнәһе, арала юҡ йылдар, юлдар ҙа. Һөй арҡамдан, һыйпа башымдан. Тәүбәһенә ҡайта икән ҡайсаҡ, түбәһе сайҡалып киткән улдар ҙа. Сыҡманы бит минән фәрештә, ҡайһылай итһәм дә, үҙемдән үргәрәк һикереп булманы. Ярай, ошо килеш тә ҡабул итә әле донъя мине. Һәм мин донъяны. Яҡшы улмынмы мин? Яуап шулай, тырыштым. Килеп сыҡҡандырмы, юҡмы, биғәйбә. Ситән аша ырғып, сиктән сығып, самаларҙы ашҡан саҡта, ҡарашыңды тыйып ҡурҡтым һәр хәлдә. Рәнйеттеләр, рәнйеткеләнем үҙем дә. Йәшәмәнем, аппаҡ сәллә урап, йәшел сапандарға төрөнөп. Булды инде, сауап менән гонаһ араһында футбол тубы кеүек йөрөнөм. Урлашманым, хәйер булды, алғыланым, башҡаларға тейеш ҡарғышты. Алдашманым тиһәм, бер-ике ҡат яҙмышымды алдап маташтым. Кеше йырын йырламаным, моңһоҙораҡ, моңһоуыраҡ булһа ла, үҙ көйөмдө генә көйләнем. Донъяға үс итеп, себен яһағаным булды филдән. Ни әйттем, ҡайсаҡ теймәне. Ямалып та ғына бөткән күңел, йүрмәлгәндә генә йән менән. Ҡайттым бына һинең ҡаршыңа. Рәнйеһәң дә, әсәй, әрләһәң дә. Һөй арҡамдан, һыйпа башымдан.